هالو لويتي، أهلا وسهلا بكم معايا في قناتي تعلم ألماني بالعربي. في درس النهاردة هتتعلم إزاي تقدر توصف حد بطريقة مهذبة ولطيفة. تابعوا معايا الفيديو وأكيد هتستفاد منه كتير. طيب قبل ما نبدأ الدرس بتاعنا خلينا عارفين إن عبارة دو بيست هتفضل مكملة معانا طول الدرس. دو بيست وبعدين هنقول الصفة. دو بيست بمعنى أنت تكون أو أنت تكوني. يلا نبدأ ونشوف الجمل. أول جملة معانا دو بيست شتاك. دو بيست شتاك بمعنى أنت تكون قوي أو أنت قوي. دو بيست شتاك. تاني جملة معانا دو بيست einzigartig und besonders. Du bist einzigartig und besonders. أنت فريد ومميز. تالت جملة معانا Du bist wunderschön. Du bist wunderschön. أنت جميل جدا. Du bist klug und talentiert. Du bist klug und talentiert. أنت ذكي وموهوب. Du bist mein bester Freund. Du bist mein bester Freund. أنت صديقي الأفضل أو أنت صديقي المفضل. Du bist mein bester Freund. Du bist eine wahre Freundin. Du bist eine wahre Freundin. أنت صديقة حقيقية. Du bist eine wahre Freundin. Du bist ein toller Lehrer. Du bist ein toller Lehrer. Du bist ein toller Lehrer. أنت معلم رائع. Du bist immer in meinem Herzen. Du bist immer in meinem Herzen. أنت دائما في قلبي. Du bist immer in meinem Herzen. Du bist intelligent. Du bist intelligent. أنت ذكي. Du bist intelligent. Du bist mein Sonnenschein. Du bist mein Sonnenschein. أنت شمسي أو إشراقتي. Du bist mein Sonnenschein. Du bist nett. Du bist nett. أنت لطيف. Du bist nett. Du bist freundlich. Du bist freundlich. أنت ودود. Du bist freundlich. Du bist mutig. Du bist mutig. أنت شجاع. Du bist mutig. Du bist lustig. Du bist lustig. أنت مضحك. Du bist lustig. Du bist der Grund, warum ich lächle. Du bist der Grund, warum ich lächle. أنت السبب في ابتسامتي. Du bist der Grund, warum ich lächle. Du bist immer für mich da. Du bist immer für mich da.
أنت دائما هنا لأجلي. Du bist immer für mich da. آخر جملة معانا أنت موهوب. عايزاك تقولي في التعليقات يعني إيه أنت موهوب. لو كنت مركز في الدرس كويس جدا هتعرف تجاوب. هستنى الإجابة بتاعتك في التعليقات. وبكده يكون خلص الدرس بتاعنا النهاردة. أتمنى يكون الدرس عجبكم واستفدتوا معايا. تشوس.